Ka cok uroe. Enggak? Bah, wak magun lé geukheun lé ma aneuk miet. Wak magun lé. Kadang gata iwoe awak nyoe bak sikula. Iwoe awak nyoe dari sikula, adak kuto pingan ini itu segala macam, nyang penting bu ka masak. Eungkot adak kucok jeuet. Tacok eungkot lé hék awak nyoe. Nyang mandum ibu memikirkan hal yang sama. Mandum ma nyan. Mandum ureueng chik inong meunan geuseumiké. Ka teuka iwoe awak nyoe ada hana masak bu lom, ka geutagum bu. Uroe ka cok uroe. Ya, ka cok uroe. Ka geubang jenazah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ka teuwoe suami nyoe. Lakoe teubunoe kon ka geujak, kon teungoh siplôh. Ka geuwoe. Ka geuwoe. Geutanyong lé droe. Pane neuwoe, ya? Woe jenazah. Geubang jenazah, pakon neuwoe jenazah u rumoh? Droeneuh bunoe jenazah. Keu jih nyoe ka neuwoe u rumoh. Meunoe, lôn dari bunoe beungoh lôn teubiet lôn jak u meunasah. Sabab lôn deungoe dakwah Teungku Putéh, geutanyoe beukeurab até teuh, beutôi ngon rumoh-rumoh Allah, seunantiasa geutanyoe sabe-sabe ibadah keupada Allah, maka lôn jak u meunasah. Kon lôn jak u meunasah bunoe beungoh. Nyoe kon ka geubang peue jih neuwoe. Hai dari beungoh cit ka tidak ada, mulai dari poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, teungoh sa. Peue jeuem teungoh droe keu meunasah. Kon nyan nyang peureulèe tanyong ayah, nyoe ka geubang keu jeuet geuwoe. Kon nyang bunoe beungoh ka lheueh peuduek lôn. Nyoe kon ka geubang, kon ka pawoe lôn, ka jak gob. Jadi na lah pergantian pemain bèk lôn sabe meunasah. Watèe seumayang hana lôn. Maka wajar, wajar tika musala nyan sigoe-goe beungèh pèt-pèt keu ureueng gampông nyoe wajar. Nyan tika musala pèt-pèt bang nyoe. Pèt-pèt macam mana dah dengar nyan kan? Nah, cini pasang je alat pendengar tikar musala nyan dibloe. Nyoe cuba online. Bak online na jual beli online nyan nyoe alat bantu dengar tikar musala. Jadi tem musala pèt-pèt dia dengar. Iban pèt-pèt tunggu tikar musala. Beuet peungumuman beuet meunasah. Nyoe keupada masyarakat kamoe di Tambu Barat, ka jeuet neuhadir meunasah, malam nyoe na peungajian majeulis taklim lagèe biasa. Hana sineujak. Inoe bak balè, hana sineujak. Na peue barang kapeue keugiatan sosial lam masyarakat, hana lôn. Saboh malam, ibi bantuan lé camat. Uroe pengumuman lé Teungku Imum. Keupada masyarakat kamoe, lheueh-lheueh seumayang Isya neuba kakak keunoe, na bantuan breueh saboh sak sapo, minyeuk sikilo sapo, saka 2 kilo sapo. Meunyoe teulat, han meuteumé meurumpok bantuan. Nyang kira-kira kon ngon Isya, ngon Maghrib awai trok droe. Beumeutuwah lôn. Nyang kon ka neuduek lam meunasah. Kon ka neuduek lam meunasah, ha? Nyan neuduek lam meunasah, neupreh-preh geuhôi cok bantuan. Ikheun lé musala. Hai deungon bang nyan. Nyan musala sabe musala. Kana musala jih kana musaf-saf. Nyang pagah bak awak nyang tadi koron. Hai, ka bang nyan nama lé. Jadi jeuet jak u meunasah. Nyang jak duek di tika, nyang jak preh bantuan. Nyang mereka di seumayang meusaboh watèe na juga. Tengok di kam salah. Ateueh kah padum ngon, padum ngon lagèe bidong. Hana. Keu seulingan meudapat nyan hana mubèe pih bak musala droe ku. Nyang keu lé musala. Jadi beumeurasa malèe teuh nyang teuh lagèe-lagèe rupa, nyoe beumalèe teuh. Bèk watèe na bantuan, watèe na geubagi breueh, watèe na barang ka deuh meunasah. Watèe seumayang hana deuh. Nyoe neutolong peugöt perubahan umi nyang meutuwah. Bèk na lé keujadian, bèk na lé. Ka neuwoe geutanyoe. Geukheun lé lakoe geutanyoe. Hai peue lom ilèe inoe han tolong masak. Ayah, nyoe sateuk keuneuk masak eungkot, icok eungkot salé droe. Lôn hana tugaih magun. Woe keuneuk istirahat, tapi pèng ka 20 ribèe. Ayah, ka kon neukubah pèng beulanja, keupeue neulakèe pèng lom bak lôn. Kon kabi that pèng 20 ribèe, meurukok hana ngon kubloe nyoe, nyoe keuneuk teubiet bak keudè that. Tadi bèk sabe-sabe preh kupi bak gob na. Nyang bèk na lé sila-sila meunan bang. Jok gob lé bak-bak nyan. Teuh neuteubiet rumoh, geu-geu pèng, geu-geu pèng, padum na pèng. 7 ribèe, 2 ribèe lagi. Teubiet bak keudè kupi. Hana peusan-peusan ie nyan. Hana peusan-peusan ie. Duek preh-preh gob tabang. Bang, trép that ka neuduek inan, nan jih ie kah? Ah, gohlom hawa. Ka hana peue, meunyoe ka troh hawa, na peusan ju, na peusan ju. Nyan ka keunan gob yue peusan. Boh, weng saboh, nyang yue boh kupi. Nyoe boh le keujadian, gob kuatai jih. Ha, bèk manyang blang ateueh ngon tem. Ureueng geujép teh hangat. Bang, boh teh hangat saboh. Dan lagèe nyoe nyan. Bang, nan jih, bang, iboh ie. Iboh ie ngon sigoe, bang. Sigoe jih ramé. Kan ta-eu gak nyan peue jih teh. Jadi dak ie, peusan teh. Atau teh karing. Nyan gob teh hangat. Geutanyoe peue weng bak manoe. Hana kai nyan. Kana gob bayeue bèk that peue bèk rayeuk tanyoe lah, bèk manyang that blang, beumanyang ateueh ngon blang nyang ka cocok. Nyang ureueng peutaba. Ha? Bèk akai-akai meunan nyang peureulèe keuneuk peugah. Ka lheueh nyan, ka beureh. Trok woe di rumoh, ka masak, peuduek plantak, tiga ngon trok beurangkat. Nyoe keulakuan-keulakuan neuingat laju abang, nyang hana cocok jeuet neukeubah. Nyoe keulakuan meunoe nyang ka lheueh pernah neupeubuet hana cocok keubah. Ka lheueh neupajoh muet ka neubeurangkat suami. Geuurot dada lé ureueng inong, "Ya Allah, keu jeuet meunoe suami lôn, ka hana geukeubah péng beulanja, péng nyang ka na geulakée lom. Nyoe lagée nyoe diktator that brat barang gapu geudhôt geutanyoe, geumarahi geutanyoe, tanpa peureulée teupeu nyang meusapeue keugiatan lam rumoh tangga hana peureulée teupeu." Geuurot dada ureueng inong, "Ya Allah." Nyang keu ureueng agam nyang lagée nyan nyoe nyang payah neuingat. Nyoe lakoe lagée-lagée nyoe rupa, lagée nyoe model nyoe beuingat. Pajan taingat, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Ka geuwoe bak Allah, lakoe kak puléng. Nyang biasa duek-duek i meunasah kon watée seumayang, watée seumayang jak woe, nyang keu kak nyan. Nyoe keupada geutanyoe masyarakat nyang na keugiatan di lampôh, di glé, di kuta, lam kantô, mandum neuwoe, neukeubah buet, tapi geutanyoe akan talakukan fardu kifayah keupada si manyét. Ban mandum geutanyoe hadirlah bak rumoh duka. Jak ureueng mandum bak rumoh duka. Nyoe ureueng inong neugera ju mi, ayah, bang. Nyoe peurumoh geutanyoe beumeutuwah lôn, beumeutuwah lôn jeuet. Meunyoe meunan keulakuan keupada peurumoh, meuseu meunan diktator, takheun keu peurumoh macam-macam, takheun nyoe, takheun nyoe. Hana pernah teunang ureueng inong. Nyan teukeudi meuninggai geutanyoe, bang, teukeudi awai-awai meuninggai geutanyoe ngon ureueng inong, kan? Nyang ureueng inong sigohlom geukheun innalillah, pasti awai geukheun alhamdulillah. Pasti. Lagée nyan ka ipeuriksa lé dokto, ka geuba rumoh sakét. Bu, bersabarlah. Ka geuwoe bak Allah. Alhamdulillah. Nyan phon tajam lôn kheun nyan phon. Karena memang hai geuteulé lé. Ikheun lé aneuk, "Mak, keu jih neuka lam-lam tinggai ayah." Kon nyan. Bukan nyang dulu deungoe, bukankah orang musibah awai takheun innalillah? Nyoe ya, innalillah kukheun ya, tapi kukheun alhamdulillah ya, ka glah bala keu. Nyoe jinoe ka kukheun nak nyak, nyoe ka kukheun alhamdulillah ya. Nyoe jinoe kukheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ka geuwoe bak Allah suami lôn. Nyan na ka deungoe ya. Ngon ka göt, pi bèk nian si mah na göt. Göt nyan. Ka eu deuk leupah yah keu leupah mbak 7 uroe ka eu tiga. Timang han udép keu. Leubeh mangat that. Lôn leubeh teunang jiwa lôn. Kan tapi mak ayah hana lé kiban cara, hana peue nyan. Masalah ayah keu jih tamita laén, nyoe that ureueng agam nyang peureulèe keu mak. Nyan rupa nyang kana ureueng cateut. Nyan na ureueng hana teupeue nyoe. Teunyata lakoe geuh keu jeuet bagaih meuninggai, na ureueng nyang meudoa beumalem bagaih meuninggai lakoe geuh nyan. Hai peurumoh geulagak teupie tiep uroe keunong deuh. Na ureueng agam lam gampông nyan memang prihatin dan sayang keu ureueng inong nyan. Ih, bang nyan hana syukur sagai. Lagak lagèe nyan peurumoh tiep uroe geudeuh peurumoh geuh. Ya Allah, pajan maté lakoe ngucok kèe nyan. Na ureueng agam lam gampông hana meukoin-koin, dia hana meukoin-koin, bang. Lôn sebenarnya kan hana meukoin, kan hana nafsu kepada ureueng inong. Kiban cit ada seseorang yang sedang kutunggu. Ya, jadi ku, tok rupa jih nyang keutak nyan, jadi SMS dua. Nyoe beutingat tanyoe ureueng agam nyang pike kiban. Nyang mita péng tanyoe, nyang cula-cula calo tanyoe, nyang bi nafakah tanyoe, nyang doli tanyoe, nyang peudong pondasi peugöt rumoh tanyoe, dumpeue tanyoe mandum. Ka tuha, ka hék, ka sakét makét, maté, bam. Nyang inong nyoe, bam, ituri ngon si gam nyan. Bom, meukawen, ipuwoe ju si gam nyan keunan. Iji hék han, dapu tan, pangkai tan, si gam nyan dumpeue ka meuteumé. Peurumoh meuteumé, aneuk awai na iji, hana payah lé sapeue-sapeue iji, rumoh-rumoh ka na. Nyoe bang neupike matang-matang sigoe teuk bang. Ha, bèk rumoh-rumoh geutanyoe gob jak coh-coh keunoe. Neupike bacut. Beusayang keu peurumoh, inti jih neupeugah peugah, beusayang keu peurumoh. Karena ikon lagèe nyan ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Ka. Ka keuh. Ka keuh. Ka lheueh magun, ka lheueh woe lé sikula, ka lheueh pajoh-pajoh bu mandum, ureueng inong barô geuneuk manoe. Barô geuneuk manoe ureueng inong ka siteungoh peuet. Ka ibang ata. Kheun lé aneuk miet nyang tuha, "Mak, lôn neuk jak les, Mak. Jak les rumoh kula, Mak. Bi péng, Mak." "Hana péng, nyak tajak jih nyak." "Hana péng, hana geuba péng abu. Ayah ka hana geuba péng, mak lôn geuba péng beulanja, nyak tajak jih nyak." Adék-adék meunan cit ka eu-eu that lé kah. Man di rumoh kula ngon tamuda mak kiban cara, ka lakèe bak ngon jih lé. Hai ka lakèe mak. Ka limong dah buleuen gadôh lakèe. Ci neubayangkan kiban posisi aneuk miet uroe nyoe dalam sikula, bak teumpat beuet keudika péng hana takubah tanyoe suami. Ha? Ini kan bukan ajaran yang bagus. Kon nyoe. Singoh kelak manusia aneuk-aneuk tanyoe han sayang lé keu tanyoe. Geutanyoe lepas kontrol, lepas tanggung jawab kepada anak. Ha, nyoe beujeuet keu perubahan. Ajak nyak, jak. Lima, peurumoh geutanyoe gohlom geuteumé manoe, ka sa uroe. Jadi watèe tawoe geutanyoe nyang peureulèe teuma. Keutika teuta-eu inong teumeukeuleupuh meunan dah, jiôk lagèe teupeureu keudroe. Hana meusasoe pih. Woe geutanyoe, ya Allah. Hana tamanoe-manoe lom mai. Hana lôn teumé manoe yah. Sibuk that hék lôn. Droeneuh pih hana tem bantu. Lôn kon tugas bantu di dalam, tapi lôn urusan di luwa. Manoe-manoe jileh, engkeu malam tameurumpok lom. Beurangkat lom, bos. Tinggai lom ureueng inong dalam keadaan nyang lagèe rupa. Coba bayangkan, coba bayangkan, Umi. Ini bukan barang baru, bukan bahasa baru, bukan fitnah. Ini kerap terjadi dalam rumah tangga. Tapi dia lepas kontrol ureueng agam. Tolong diperbaiki. Meunyoe peureulèe udép beusakinah mawaddah warahmah, nyoe nyang taperbaiki. Nyoe peureulèe beulagak. Kon nyang meuseunang-seunang i luwa watèe woe beulagak peurumoh, péng hana takubah teungku. Kubah péng-péng beulanja BO, beuleubeh péng, tajok péng 50 leubeh. Oh, nyoe, ureueng inong lôn, nyoe keu péng beulanja seukian, nyoe ngon bloe lip, nyoe ngon bloe budak, nyoe ngon daftar kak droe, ya boh. Bèk watèe kuwoe lôn gèt-gèt hi ceurapèe deuk, beutari beutôi. Nyang keu ureueng agam, ka göt. Dumpeue kana, watèe tawoe mantong meukeuleupuh, juga tanyakan, pakon mantong lagèe nyoe, watèe tawoe mantong lagèe-lagèe listrik ubah keu sang, kiban cara. Ka meunoe yah, hana uphôn duek-duek jileh that, bah lôn jak manoe-manoe lé that. Peureulèe inong beulagak kubah péng, abang. Ha? Peureulèe inong beutari kubah péng. Na ureueng geutanyoe, péng keu inong tan kubah, keuadilan dalam rumoh tangga hana, nyang na gasa ngon peurumoh, na reuncana lom keuneuk tamah peurumoh saboh teuk, ho kubah ulèe. Bak duek-duek hana peue peugah bak ngon inan bak keudè kupi. Lagèe ban cara. Dalam Al-Quran ada neueu, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'." Nyan ureueng agam gafai ayat nyan. Ureueng agam gafai. Gafai sabab peurintah jih meukawen dua lhèe peuet, ha. Ladôm ureueng agam nyang jarang-jarang ni, geupiep rukok Samsu walaupun rukok mutang. Rukok mutang, geupiep rukok Samsu, bak rukok Samsu na ituléh. Peue ituléh bak rukok Samsu? Peue ituléh bak rukok Samsu, bang? Dua lhèe peuet. Meunyoe lam Al-Quran, masna wa sulasa wa ruba', jeuet meukawen ureueng agam dua lhèe peuet. Cocok han? Cocok, dua lhèe peuet. Berarti bahasa Arab masna wa sulasa wa ruba'. Dua boh, lhèe boh, atau peuet boh. Bak saboh uroe di suami keuneuk meukawen laén, geukualek-balek teuk plôk rukok Samsu ikeue peurumoh geuh. Masna wa sulasa wa ruba'. Masna wa sulasa wa ruba'. Nyang ureueng inong bicara mi, bicara bacut, nyang tujuan suami geutanyoe tamah peurumoh dua lhèe peuet. Geuisyarah daripada rukok, dua lhèe peuet rukok Samsu. Kiban cara bicara teungku, meunoe. Meunyoe geupeuleumah plôk rukok Samsu dua lhèe peuet, geupeugah lé lôn, "Bang, peue tujuan bang dua lhèe peuet?" Lam Quran na geupeugah lé Allah dua lhèe peuet nyoe. Jeuet meukawen ureueng agam dua boh, lhèe boh atau peuet boh, nyan meunan? Hai, meunan lah kira-kira. Meunyoe nyan kira-kira roh neupiep rukok Samsu, sehingga payah meukawen dua lhèe atau peuet boh, maka malam nyoe bang, bèk lé neupiep rukok Samsu bang. Peue cit, neupiep rukok Panama mantong, saboh bang, bui sa jadi na. Bicara ureueng inong nyan cara peugah, jadi nyan han durhaka. Bèk durhaka cuma gara-gara nyan, bèk lagèe ureueng inong daerah lôn ini. Daerah lôn ini kan, nyang daerah lôn geukheun lé ureueng agam, nyoe rencana keuneuk peugöt dapu lôn saboh teuk keu lé ureueng agam. Ureueng inong hana muphom bahasa kinayah, nyoe rencana keuneuk peugöt dapu saboh teuk. Ureueng inong hana muphom, peugöt dapu ya. Nyoe peugöt dapu, nyoe dapu lôn peugöt, lôn tamah. Kon bèk lé neutamah ayah. Keujeuet, nyan dapu nyang kana mantong kirèh. Leuboh seng mantong lé. Bèk lé ubong ôn, nyan ureueng inong hana muphom bahasa kinayah. Padahai rencana tamah dapu yaitu tamah ureueng inong. Ha? Tamah ureueng inong hana muphom. Meunyoe ureueng inong muphom, peue neupeugah? Peue neupeugah? Hai, rencana nyak tamah dapu. Lôn tuho bang bahasa droe, lôn tuho, ilôn bèk meukeunyi ada bahasa. Nyan tamah dapu rencana keuneuk meukawen saboh teuk. Tuho ilôn nyang ureueng inong carông. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue, supaya terhindar bahasa geutanyoe tidak tergolong kepada inong durhaka. Nyoe nyang keuneuk peugah. Ha? Bang, lôn tuho bang bahasa. Nyang bahasa tanyoe nyan rencana keuneuk meukawen saboh teuk bang. Ha? Rencana meukawen saboh teuk, ci meukawen. Nyan troh bak ureueng inong nyang gigèh, nyang jih bacut. Bingkeng, ci meukawen bang. Udah eu mia beuheun. Kan jinoe peue salah teuma lam Quran geupeugah jeuet goe. Lam Quran geupeugah lé Allah jeuet meukawen dua lhèe peuet. Ka emang jeuet. Iran watèe bak meukawen gata timang di dalam Quran. Bit na ituléh lam Quran. Bit adoe hai, bit hai ureueng inong lôn. Na lam Quran. Meunyoe bak kawen Quran, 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 cit piep bintang nyan. Nyan murtad, naudzubillah. Nyan ureueng inong, hati-hati. Masalah han tapeumeukawen suami teuh, peugah beucara beugét-gét umi meutuwah, ayah yang berbahagia. Nyoe peuingat sabe-sabe, peugah beucara gét-gét, ayah, bèk lé neumeukuluwarga, bèk lé neutamah ureueng inong. Pakon? Pakon bèk lé lôn tamah? Sabab lôn sendiri bahkan seulama phon lôn meukawen ngon droeneuh, bèe-bèe kèe tinggai bak pintoe nuraka neugara juba. Tinggai kupajan tutôp pintoe nyoe, wahai bang. Nyoe neumeukawen lom, ka le lom ureueng inong rôh lam neuraka droeneuh, bèk lé, bang. Beungèh ureueng agam, hai, kuda peugah, hai nyan nyang lôn rasa bang, nyan lôn peugah bang. Lôn mantong sajan ma ku jameun bang kon, 'et siminggu sigoe kuteumé pajoh Kentucky bang. Kuteumé pajoh ayam penyet nyan kuteumé pajoh bang. Seulama kumeukawen ngon droe kèe tiep malam penyet buet droe dagang. Kèe kuteumé pajoh. Ha, han kuteumé meualém bang peue kèe han leupah lé. Barokon Suzuya keudeh u Bireuen leupah idak. Kulakèe idin bak mak ku, kulakèe idin bak yah ku kujak keudeh. Pamen, tong kawén ngon droe kupike timang dak, kupike na ku rupaya-rupaya meurah-rah. Keuneuk teulah hana takheun bang, oh. Maka keu ata ka lheueh tameukawen bang hana pat peugah bang, ka kuteun-teun, tapi lôn peugah bang bèk lé tamah, bèk lé seungsara. Nyang neukat sampéng jih, neukat sampéng keu lé peurumoh tanyoe bang, nyoe ingat nyoe. Keu lé peurumoh nyoe. Nyang neukat jih bang, neukat jih kiban udép. Ha? 45 inci keudroe leubeh. 45 inci, barô 3 thôn geumeukawen bang. 3 thôn geumeukawen, 45 inci keudroe leubeh. Karab saboh bintéh rumoh. Kheun lé suami nyoe, mampu gara-gara TV mampu ngon lôn. Kiban ha? Itanyoe bang 12 thôn ka tameukawen bang, TV barô 12 inci, TV thôn inci dua. Kaputan bang, tapi beusaba até ngon kehidupan ngon droeneuh. Lôn usahakan beujeuet kukhadam droeneuh, kukhadam lakoe ku, beumeuteumé rahmat beureukat bak Allah. Tapi droeneuh rencana neumeukawen lé boh teuk bang, tujuan peureulèe peugah bang, bèk bang. Nyoe bang meutingat bacut bahasa ureueng inong, sayang ureueng inong sedih. Mi, nyoe teukeudi na suami tanyoe lheueh ceurita malam nyoe teunang tamah peurumoh, lakèe bak droeneuh ngon bak mi, ha, nyoe lôn meukeuluwarga saboh teuk, neutamah peurumoh, neubi di. Mau tahan geubi. Bak kali dah peugah nyang gét. Nyoe na ureueng inong nan deungoe haba nyoe neusiôt beumeuseureuntah mangat na ileumèe. Meunyoe teukeudi suami geutanyoe malam nyoe geulakèe idin geutamah peurumoh, neubi idin. Han neubi idin lé droeneuh karena perintah dalam Quran itu ada, Allah yang memerintahkan jeuet tamah peurumoh dua lhèe peuet boh. Han neubi. Meunyoe neubi berarti mengizinkan, mengikat tali nikah suami geutanyoe deungon ureueng inong laén. Kan na tali nikah yang dianjurkan dalam agama, setiap hubungan diikat dengan nikah. Neutham, maka retaklah tali nikah nyoe, hana jadi meunikah. Ha? Haba terakhir, jalan terakhir cenderung kepada perzinaan, Umi. Suami geutanyoe nafsu geurayeuk. Ha? Pruet geurayeuk. Daripada geumeuzina gak peugah bak droeneuh, "Oh, teuma, tapi di lôn keuluwarga saboh teuk, na cit hana hék that droeneuh, lôn tamah aja saboh teuk." Lanjut. Nyang neupeuteumé nyan, nyang peuteumé nyang meukawen nyan tulo nyan kana nyan kukoh. Lagèe meusumpong ureueng agam laju, lagèe teuleuk jameun. Ata nyan peuteumé koh-koh ata nyan droeneuh. Ai droeneuh kong ata nyan sagai modal peureulèe tamah peurumoh péng keu peurumoh tan. Ureueng agam hana geutanyoe lé pike geumeuzina lah. Nyoe dosa zina Umi tatanggong lé geutanyoe nyang meularang akan hubungan ikatan nikah suami geutanyoe. Ya, tu dosa zina. Nyang meuzina suami, nyang tanggong geutanyoe bèk tatham bak meukawen bunoe. Ka tatham laju meukawen, laju meukawen, laju meukawen. Meukawen secara agama hana bi. Meugeucucu tu. Lagèe ban-ban nyoe keujadian nyoe kiban meuzina dalam moto neugara laju imè nyang meuzina ngon inong laén tu. Teujadi nyang lagèe nyan, nyan dosa zina nyang ya teuh tapeutimplak lé Allah ateueh geutanyoe ureueng inong, geutanyoe peurumoh. Ya teuh dosa perzinaan Umi, jiôh daripada rahmat Allah, han geutung ibadat teuh. Na ya neuh Umi, peue ya neuh, peu kheueh jinoe neubiarkan suami droeneuh teutap berzina atau neuizinkan untuk meukawen? Wih, ka seulamat ya ureueng agam. Nah, nyoe kan hayu that teknik puta keudroe, puta keudeh tujuan bang tam teumé juru saboh. Nyan ureueng agam ka jeuet nyang seuôt-seuôt tanyoe ureueng inong seupôt, nyan woe ka jeuet. Ya, man, ka geubi idin tanyoe. Nyan jalo nyang model dua boh paléng mita. Ya, man ayah nyang meutuwah. Nyang penting keuneuk peugah meunoe bèk karu dak geutanyoe, geutanyoe nyang agam-agam pun rencana keuneuk tamah peurumoh, tolong perhatikan ureueng inong geutanyoe. Beusijih kuota kebutuhan apakah dari bentuk zahir ataupun batin, tunaikanlah. Berlaku adillah. Itu yang diperintahkan Allah dalam Al-Quran. Semoga tidak menyalahi daripada peue nyang neuyue lé Allah. Bèk bang galak-galak tanyoe. Bèk bang galak-galak tanyoe, bang. Bèk cuma, bukan cuma karena nafsu. Nyoe karena nafsu ilôn ka pulang ka puléh, geupeugah teungku nyan. Daripada eunteuk tajép meuzina eunteuk leubeh desya, tameukawen ju keudeh. Na ureueng inong, na ureueng inong meurumpok ngon lôn bak saboh uroe. Geukheun bak lôn, "Teungku, memang dakwah droen ka beutôi geupeugah, tapi izin keupada suami nyang meukawen saboh teuk, Teungku. Lôn ka lheueh keujadian, Teungku." Lôn tanyong keu bak kak nyan, "Kiban keujadian droen?" "Lôn teutap lôn bri izin, Teungku. Lôn bri izin." Ha, kak nyang bunoe peugah koh-koh nyan, ha? Ha? Lôn meukawen pupuk, nyang kak nyan meurumpok ngon lôn. Meurumpok ngon lôn. Lôn tanyong lôn, "Kak, jeuet neupeuleueh tutoe nyang lagèe nyan rupa, Kak?" "Jeuet ni, Teungku, ilôn hana teupeu bah." Oh, ka jeuet hana teupeu, teupeu-teupeu tu. Oh, bang ka lôn teupeu tu, ka jeuet lôn peugah jeuet ileumèe keu ureueng laén. Meunoe. Pakon hana lôn bri izin suami lôn meutamah peurumoh? Padahai kan Khadijah, oh, pakon, nyan keuh Aisyah ngon Khadijah. Ka hana karu-karu ata. Hana karu-karu. Hana pakai-pakai peurumoh Nabi, hana pakai-pakai nyang laén-laén. Padum droe peurumoh Nabi nyan? Padum? Bang, padum droe peurumoh Nabi nyan? Kak, padum droe peurumoh Nabi nyoe? 12. Ayah lôn bak warong kupi, padum droe na peurumoh Nabi nyoe? Adik-adik nyang na bak warong nyan, padum droe peurumoh Nabi nyoe? 12. Ci lôn pakat-pakat jilèe neubri jawaban nyang beutôi, bèk meukan pajoh ju. 3 tarek ie 2 jeuem seungoh peugah haba. Nyan barô 3 tarek. Nyang barô sigoe tarek, sang na mupeuet goe tarek tu. Istri-istri Nabi, peurumoh Nabi geutanyoe, leubeh kureueng 11 droe. Ha, leubeh kureueng 11 droe. Wafeuet ketika mantong na Rasulullah itu dua orang. Yang lain wafeuet ketika Rasulullah ka neuwoe bak Allah. Nyang meuingat. Bak ingat geutanyoe kan, Nabi ramé goe peurumoh hana karu-karu. Nyan Nabi. Nabi 11 peurumoh watèe geuurôh lagèe saboh. Hana karu, hana cekcok, hana teupeu pih. Geutanyoe saboh peurumoh sang hedah ilmu. A tapeugah B jaweueb, C tapeugah D jaweueb. Na saja peue peukeuteueng. Ai tapiké ya. Maka peugah lé bak ureueng inong bunoe. Keujeuet beungèh nyan that ka tinggai bri izin kepada suami untuk meutamah. Meunoe Teungku. Ha? Suami lôn nyan, suami lôn nyan. Bèk takheun keuneuk keubah péng beulanja. Bèk takheun untuk bloe beudak lôn. Hana peureulèe teupeu teuntang péng. Beujan-jan ilôn péng Teungku kon lôn jak tupah seumula. Jak tupah seumeurah bajèe. Nyang keu nyan péng, péng nyan untuk buku untuk lôn peugöt droe lôn. Kon. Glah keu jajan aneuk miet sikula, glah keu péng buleuen sikula aneuk miet dan péng jajan bak teumpat beuet Teungku. Lôn hana meuteumé peugöt sapeue Teungku. Meusapeue hana peugangan sapeue. Boh neukalon teuk lakoe lôn. Saboh uroe Teungku, watèe geuwoe teungoh malam, geupeugah teungoh-teungoh malam woe. Ha? Sabab tanyoe watèe tawoe Teungku laén lagèe Nabi woe. Ha? Nabi watèe woe daripada masjid, deuk pruet dan dok-dok pintoe woe Khadijah nyan. Ha? Geudeungoe nyoe ka teungeut. Berarti Rasulullah hana lé dok-dok, hana lé sapeue pih, tinggai keu pintoe. Hana lé makanan umpamanya di ateueh meja, hanjeuet keu masalah, lé puasa, itu Nabi. Ha? Nabi. Watèe neudok-dok pintoe neuwoe malam, hana soe buka pintoe. Neuéh ju Nabi sampoe teungeut inan. I luwa pintoe neuéh ju. Lagèe nyan keuneuk tamong watèe suboh. Jaga Rasulullah, neubeurangkat keudeh. Nyan neueu teuk keulakuan tanyoe, bang. Tanyoe rumoh-rumoh di Pak Sagoe jih. Pak Sagoe jih, rumoh tanyoe, rumoh tanyoe. Tanyoe tawoe bak warong. Tawoe bak warong. Keubeutulan bunoe tabloe judi. Atau na tabloe, peukheun sukor, atau na tabloe buntut lam 20 ribèe. Han keunong, ma ureueng han keunong buntut kiban hi rupa. Han timang lé nyan. Meuteurubah ateueh tembok, han beukah muka tembok beutôi. Nyang ban muka ureueng tabloe judi, woe teuk. Ideh rumoh. Rumoh tanyoe ideh. Inoe kan ka geuh-geuh nyan. Wah! Tanyoe 4 simeter sikilo rumoh di inoe tawoe. Kan peurumoh droe mantong jaga habéh peurumoh gob jaga rumoh. Ipeudeuh peurumoh-peurumoh gob idong babah jendela tu. Pane subu deungon malam. Ipeudeuh uma lakoe kak nyan gob. Tiep malam lagèe nyan kiban keuhidupan Teungku. Woe diktator rhot-rhot peurumoh lom teungoh malam, ikeue-ikeue aneuk lom hana adab. Teungoh-teungoh malam kheun keu peurumoh, sipak peurumoh. Nyoe trok-trok na nyang cre peurumoh lom cuman gara-gara lagèe nyan. Abang-abang nyang meutuwah. Nyoe lagèe-lagèe nyoe rupa keuh kisah daripada kak nyoe peugah bunoe. Hana pernah neukeubah péng neuwoe teungoh malam jak deuh gobnyan lom. Maka hana neubi idin. Tujuan hana neubi idin meukawen bèk lé neutamah desya. Nyan teutap desya walaupun jeuet lam agama. Ha, teutap desya. Geukheun lé kak nyan. Teungku, ingat lôn Teungku bak saboh uroe. Nyoe ceurita kak bunoe nyang han geubi meukawen lakoe geuh. Ingat lôn bak saboh uroe Teungku, na khauri gampông. Na khauri gampông. Jadi bak khauri nyan Teungku, watèe lôn neuk jak, ingat-ingat péng han sapeue tan. Watèe geuneuk jak geuh nyan geu-eu gob, kok gok-gok pakai beudak. Ureueng inong jak bak khauri, kan habéh les, habéh tan les rumoh dia. Ureueng inong, nyoe kak meunan, oh teuma neubi lôn. Nyoe meunan. Seudel muka, habéh licén bak taun. Ka gèt lagèe Barbie, boh lip lom ngon cantik ngon lagak. Kak nyoe geu-eu laju nila. Ya Allah, keunong that peurumoh-peurumoh gob. Droe ku hana geubi-bi péng awak keuneuk peugah geuh nyang beulagak beuhi geuh nyan sigoe-goe. Awak nyan rab-rab bèe hi Syahrini, droe ku sapeue hana hi nyoe. Iban cara ya Allah, nyan kak bunoe. Enggak? Ka keuh Teungku, nyan geuceurita bak lôn, nyan geuceurita. Lôn ceurita lain dah. Ka keuh Teungku daripada lôn pike panyang. Khauri sampéng rumoh, kiban cara untuk tajak khauri, tanyoe beudak han lé pita. Lôn beudôh Teungku, lôn jak bak keudè keu rumoh lôn nyan, na geumeukat teupông kanji nyan. Lôn ceulop jaroe lam teupông kanji ju Teungku, rab. Geukheun lé ureueng keudè, "Kak, padum kilo teupông kanji?" "Hana lôn bloe." "Kiban cit?" "Seu-uem jaroe keunong kompor, lôn culok siat." Lôn culok siat ngon neupi. Oh, ka jeuet bèk trép-trép, lôn takot jai that kumat bak jaroe droe, ka siteungoh kilo inan. Hana, hana bang siat sagai. Nyang lé ka hana lé bingong sagai. Oh, meukaji nyan woe ju. Geuwoe ju rumoh. Geujak ju ikôt kaca. Nyang keuh teupông kanji nyan geuboh ju beudak. Ka lheueh geuboh nyan, walau-walau dak hi-hi burông bacut, na peue nyang penting ka lheueh beuna beudak. Ka? Watèe geuneuk jak, deuh geukalon lom lip bak bibi inong gob. Ya Allah, mirah that. Nyang peue Mirabella, peue mirah, mirah kosmetik peue nyan. Peue mirah, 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 lagèe nyan na teupeu. Oh, ma hana ngon tabô. Ingat geuh na leubeh péng aneuk miet jak peuet oi morto, hai tueng lé aneuk miet uroe nyoe. Jok péng jajan aneuk miet jak bak oi morto rupiah, hai tueng aneuk miet. Geukeubah teuk ingat geuh oi morto nyan. Geujok di oi morto nyan geujak bak warong bunoe. Nyan peue lom kak droeneuh? Na keunong lom jaroe bak kompor? Kon. Neubi éh bumbon nyan sini. Éh bumbon tapak neubi. Hana keunan? Éh bumbon tapak nyang lagèe tapak-tapak Cina. Kheun lé ureueng muka, "Peue éh tapak nyan kak?" "Hana, ilôn ku peulalè-peulalè aneuk miet, lakèe-lakèe kueh teuk." Ah, meukeujeuet cok moto piah sini. Woe jih nyan, dang jih keu kaca, keu geubleuet-bleuet jinoe. Boh neuci bayangkan, bang. Keu beudak teupông kanji, keu lip éh tapak aneuk miet, ék hi ureueng. Nyan barang kapoe lakoe teuh geuwoe teutap. Ha, geurumpok cok silom geuh. Teutap hana hi ureueng. Nyang geuceurita lé kak nyan, nyan model Teungku. Nyan gohlom lôn peugah peue laén Teungku lé. Nyan mantong lôn peugah. Ék jeuet geumeukawen saboh teuk. Nyan gohlom jeuet. Karena gohlom berlaku adil kepada ureueng inong, gohlom ék tapeunuhi nafakah zahir ataupun nafakah batin kepada abang-abang lôn nyang meutuwah. Tacontohilah sebagaimana nyang geutanyoe kalon dari berbagai riwayat kehidupan Rasulullah. Nyang keu lagèe nyan keuh kehidupan nyang seubeuna droe, supaya bèk cekcok, bèk karu-karu. Ka, selanjutnya geutanyoe ureueng syik, beujeuetlah tadidik aneuk-aneuk geutanyoe pada jalan agama Allah. Sinyak-sinyak nyang kana uroe nyoe ka neubi lé Allah, nyang kana-kana aneuk miet, tempatkan aneuk miet nyan keupada jalan agama Allah, jok bak-bak balée beuet, bak dayah-dayah, jak trok ileumé peungeutahuan agama. Setidaknya, lah ilée peukara tauhid. Fikah hana jeuet talanjut lom keudéh lam dayah-dayah. Lam gampông-gampông peurunoe kitab-kitab tauhid. Kitab-kitab tauhid peurunoe mandum lam gampông. Ya, ban peue kitab nyan, kitab nyang paleng meuikeu awak nyoe kitab kanak-kanak. Ya, peue kitab? Sabilal Muhtadin. Ya, kitab Sabilal. Ha? Masailal, Masailal. Masailal Muhtadin. Nyang kitab tauhid. Nyang dikheun lé Abu di dalam tadi, itu adalah kitab tertua. Nyang kitab tauhid paleng tuha, walaupun uroe nyoe dikenang sebagai kitab kanak-kanak, kitab aneuk miet. Hinan keuh peukara tauhid nyang cukup erat, cukup kong, cukup lhok pengertian atau makna-makna di dalamnya, maka carilah guru. Bergurulah, meurunoe kitab Masailal Muhtadin. Ini perkara tauhid akan jelas. Jelas that lam kitab tersebut. Dikheun lé Abu, ubena isi dalam Al-Quran terkandung dalam kitab Masailal Muhtadin. Meurunoe ilée. Peugah ngarap bak aneuk miet. Mi, mi, meunyoe na ijak, geutanyoe nyang na aneuk inong, aneuk inong, nyang na aneuk inong di rumoh. Oh, watée trok agam mi. Mi keunoe mi, mi peugah bai na, minum dong dakwah gitu. Boleh nyeroe, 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 nyeroe. Nyoe kalau Melayu Jawa baru dah ceramah droeneuh ka deungoe. Nyang woe bak kuboh keudeh, peue lé droeneuh gabuk that. Droeneuh ureueng woe gabuk, nyoe lôn na gabuk nyoe. Ha? Kan sebenarnya nyang gabuk lôn nyoe, watèe ka kubeudôh ureueng dua lé sidroe-droe kan. Uma hana candé tadakwah ureueng ka bèk woe. Ka baca di doa ilôn ha. Bu mandum jeuet nyak woe. Pakon? Nyang peugah dakwah phon Abu Lahab, nyang woe phon pun Abu Lahab. Dua, dua ju. Ya, mbak, ilôn hana peureulèe ujeuen bunoe, ha. Oh, meunyoe sayang dikeue teungku, hana peureulèe sayang lôn nyak woe ju keudeh na pu. Ilôn hana deungoe lé awak droeneuh na radio ureueng nyang mantong keudeh. Nyang teumpat na siaran radio kan, na geudeungoe ureueng radio. Nyoe ka geupeulon radio, ka geupeulon keudeh, hana deungoe, geutan keudeh jauh ureueng. Nyang meunan mi meutuah nyang berbahagia. Jadi kau bacut tu, deungoe bacut tu. Meunyoe na aneuk dara di rumoh, na aneuk dara di rumoh. Troh agam jak jemput aneuk droeneuh. Nyan, kiban keulakuan. Nyan peugah cinta keu Nabi. Lôn cinta that keu Nabi. Buet tiep uroe aneuk dara geutanyoe ima agam. Peue ima agam di luwa idéh ijak mata boh nyan nibak keunoe. Ateueh idin droeneuh. Nyoe si akhian teuntang taibadat. Tapeubuet sunnah Nabi. Sementara aneuk geutanyoe tapeubiyeu dalam keadaan kemaksiatan. Tapi dalam maksiat aneuk geutanyoe mi. Nyoe lôn peugah kepada ureueng syiek geutanyoe nyang ka na aneuk miet nyang keuneuk meukeuluwarga, bacut himbauan atau saran, peringatan. Ha? Sama-sama taseumiké-seumiké, nyoe watèe neuneuk peukawen aneuk miet, bèk neukalon jeulamé ulèe. Bèk neupreh jeulamé beurayeuk bak ureueng nyang na péng barô neutueng keu meulintèe, nyoe salah dalam agama. Nyoe beuingat. Rasulullah watèe neupeukawen Fatimah dengan Saidina Ali, hana pernah neueu Saidina Ali apakah dari golongan pejabat, apakah dari PNS, apakah dari pegawai, hana peureulèe nyan. Nyang peureulèe peue umi, tapeukawen aneuk dara teuh uroe nyoe, tamita linto yang bisa menjamin keselamatan dunia wal akhirah. Setidaknya adalah orang-orang yang punya ilmu pengetahuan agama. Tapreh teungku bak dayah. Geutanyoe pih bang, bang geutanyoe. Bèk peureulèe boh lam ôn, peureulèe aneuk dayah, geutanyoe meudayah hana teupat. Geutanyoe meudayah hana teupat, peureulèe rab barô. Ilôn beu aneuk dayah. Geutanyoe meudayah hana pat, nyoe hana cocok. Nah, meujadi meunyoe peureulèe aneuk dayah, jak beuet bak dayah. Geutanyoe umi, tanyong bak si GAM nyan. Kuatra na keumudahan tabi keu aneuk lôn. Karena uroe nyoe lôn peunikah ngon gata, tanggong jaweueb ateueh lôn dan ayah hi ka terlepas. Berpindahlah tanggung jawab kepada anda. Demikian kata Rasulullah kepada Saidina Ali ketika menikahkan putrinya Fatimah. Nyoe beuingat, beuji keu pelajaran. Nyang demikian, maka uroe nyoe tanyoe keu nyan cit. Meunyoe biet mi troh ureueng agam nyang lakèe aneuk geutanyoe dalam keadaan hana péng, kon peugawée, kon peujabat, han tabi idin aneuk teuh keu si GAM nyang lakèe nyan, nyoe neupeugah lé Nabi dalam kitab Jawaqit. Di luwa jih teungku kalon, nyoe akan neucok saboh keubaikan lam tuboh aneuk geutanyoe, neugantikan deungon keuburukan. Keuburukan nyoe keutika tapeukawen singoh mi akan karu lam rumoh tangga, bisa-bisa sampai troh bak perceraian. Tapi troh bak jri. Namun demikian, geutanyoe ureueng nyoe na aneuk miet. Watèe troh jak lakèe lé ureueng, ureueng kaya that jak lakèe. Na muphom agama, na jak beuet. Kira-kira aneuk lôn ék seulamat, ék na soe bimbing aneuk lôn singoh bak jalan Allah, ék na soe peurunoe aneuk lôn bab seumayang, oh, peukara beuet, peukara huköm, oh, kiban hadam suami, na ék tapeurunoe? Ék, insya Allah. Bèk lé meuntanyong jeulamé. Bèk lé meuntanyong jeulamé umi. Bèk na nyang ék geuba, ka keuh ék geuba. Nyang penting keuseulamatan aneuk teuh terselamatkan. Nyoe meunyoe niet teuh lagèe nyan, tateurimong calon meulintèe teuh untuk aneuk geutanyoe, untuk lakoe aneuk teuh. Tateurimong dengan senang hati, dikarenakan pemuda tersebut ada ilmunya, na ilmu pengetahuan agama untuk jiba aneuk geutanyoe. Tateurimong walaupun dit jeulamé deh, dit jeulamé. Nyoe keuburukan nyang na lam tuboh aneuk geutanyoe neuangkat oleh Allah, neugantikan dengan kebaikan. Jadi adak-adak sigoe-goe hana geupeueungkot pih lé calon suami singoh, lé suami geuh, han sampai karu dan berujung kepada ceri. Nyoe beuingat nyoe sebagai pesan atau lewat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bèk lé tapeubiyeu maksiet. Jagalah aneuk-aneuk geutanyoe daripada pergaulan yang